omurubiri okubwatia nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Byakegima omwanchi omurigereria abuna nabetengo gotebya wiki eryanga ntochikomerana nainde no monchirelio yoiga abeka kututalia ase kampuni iga eyamaseyemo bunagokora ubonchirelia bwaye goika omoele kondo mwanchi omuria nainde gokwarigania asomorobelio iga bwesabali yobonchirelia ekatogosanga no monchirelio yoiga abeka gotosemia amange literane Frida Kerubo nyoranga nabakwenda gotobwatia sensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website gwetera www.ndizitv.net kondo monchire nabokora nyire na ndo mwanchi omurigeria dakiokoro na ndege ganga itore bia mono muraria ngoro gukala ni bosbori manyange iga story tole sameta Green Millers Limited ya karibu sana naenda somorovelio omonchi omurigeria na rochinga amaboli abetega kuboli gwikeria na mange akakumya nga rero ngakina habika nabe tofauti gabuna batanariti akerkinde nabokora tomanya nga ekero montago so magaiga ngikeria bwenete kubeka na ndi nasiki bia mona seri bagerio maya na batebya nga ekero montago chama tangani kabisa ya kubeka chibuti wa une dust coat no mutukaba abo yobeka na gloves ya asiki montago nete gotwara ibinde bibyonse ngenta kubikire yangeri yana naru nero kurunyomba ngichenso elioka umuraria ndakoboli nga ekero gwache igaba nimba yanto malenga kwanya olenchira gwa kwanire abange abandi bari kuhaga iri montago kuhaga na kwanya gotire no niri kubeka na koro kende ngia kuwera se yanga ubone yangi eka to kupakia masi abo kwanya ro sibo kuna bo kwera na gari sibwale to kupaki kuru kwanya wali chams ya sero chiororo abo igona amaboko namaguru nto kumanya sikwa gatari that's actually asinda gare kwa losiwa atakere kuba tiwali haichini takere kuba ya high tech okay omanchi omuriano igwete ngabuna tobe togosemi gwali tukoria rero no moncherio yiganga ekerogo so asanga buna yagaiga no bwenete kweboya buya mete namorora kabwate mask na kuminga corona ya erete kumbe nabwate ngenche yayenkige kogera kubika na ene mask ngiye kogera kubika dust coat ngiye kogera kubika chibuti korende akale ne wikeli ya etete ntobe tokomanya omwanchi omurigereria igoro yobosio bwiga wa gorilla akerkendo omwanchi omuri akabaga koiboria ngakikale ne agochake process yonsi bakatwanyora end product obosiboli bopakire akora tumanyingo nga kurumugonde kera kuyire bituma ningikerio gochikwara akora bia munasiriwa ekero twagore bitume biga bya chirembe na times no kwenda twagore bituma register ose abagari bibatoretera pakagai kera bale torete ire to receive na makari na korokia ngate esto kubeke bituma to receive the following day was after that after some time wabi beka se bichungi was sort to se bichabu kwa chabu mboro kanya role no na bana kara baire bituma babongorole na bata pakiva gusamba bakanya kugusiribyo gusamba binda bakubeka igurogari so those are the types of things to sort bakanya rama gena naro to make sure they are very clean to abeka bya kumagaso to abikire bya kumagaso to abiretire to abeka se machine yiga okay machine ekorokunga yala yala ne machine ya korosi kusia masabu yagara to busia se yala kerto busia abeka se machine ile koroku crasha ene crasha manene crasha actually ne yala ne yala egoche ala ubate ibere and then tu akore koroga ore karia atakara tu rusiri ari atire wale taga ngarocho kale kongira bwango tindi mwanga soko bwata ngire ngora akware tire bitoma kwanike risko gali wasotire byakira umugaso kwabire tiregaiga machine yingiye gukora eko sia masabo ya okay ekero ya rusiri amasabo kwamenya ko bimuke kwabirarai kana ya rusiri amasabo tuabira isiko sinarire chungi kiregaiga okay bibeka tuabichunga tuabichungire tuakorre chabumboro konyara baro kuna igaiga ubuno bachabo bokore katokore kamera operator na be nere akobeke bitume kana bekire megaiga asinara kuna
Kalbia itire mabia mukani buga kuna ga ige binde bie to bia foto go chabira sokera ga ne I think just Mateo could have worked on it okay ngokorara ikora tweresera and then o chabu muri bukugo mega iga boko me west muri ko west pi enda buri bwa burukani ku bintu binde iga baro sibenda gere ichom okay ona bibi ko ruga iga ko chitu asi ona bibi ko ruga iga na bimo ko ira seke chunjugo isiko seke chungi usibo chabu o chabu mboro bukurorona asubo chabu bobo kuru asige chunjugo keli no bobo kuru ruga iga emoko burukani okay alafu karabia chunjugira biri bara mwa chunjuga isiko gali birabo biringa imoko bireta bucha toko bireta abibu na bone example abibu to chunga biriga iga okay machine iri wata binere ya mwabeje binere ya mwabeje kero kende eje ngasikia kwa koranero toja tu abimura mega abono birito rusisco tu abimuyire mega abo sinara buto ko bata system and then biaruga bigwatu yateka yaba at least a good size bimani komuru the next machine ngagetinga chi operator nchiko toroke abo ni operator yitegende to toroke gabo ndocinga mwanchi muri area size nere yo akale ni abiri kago kwanera twanyorire bono kale ni size yo akoro abo next thing itokwenda kuruga kwe karatu akore kuruga abo machine ye nere na inde ko kunga error bila okay karatu aretire to kumura to yumura yo parece que haber kuruga yo mora mega yo muire mega ira ya so mega ya manya ko siwa e ko siwa o simbolo ko kuruga simbolo kuruga ro ko re kana iga okay ni mes ja no ko ruira ga iga no yo buto ko tu abeka bwa tu apaki gai ko ko era se gai ya okay ibintu mbiri kare ni wata tebi uko chikwa burukani nga yuko chakwa burukani le ndora iko ngo tebi aiga bono nga itule iga ko bisio bosiboli bwa abeire tayari ko kwa credo one sifted maize flour ya okay kuruga igo botwa rusiriga iga nga itogocha Siriga ena tengo boiga karwa siguga abo twe kuga oro bya se chombe lakini bintu mbiro kuburukani kurukunga emaze ja mbiro kuburukani kwa kwa chombe lakini karota bwa dibinde ebyo na kwa chombe go cyake mbo mbibo ati bo bondo banse okay na batogoska gochianga ororo na ero toyero le tumani ngaki message ne yo koragire ndagero bokumo bwa gorira tokoriera twendise no bokuma tokoriera gose ningi togochitwa beka igoro gaiga bori bosi bwa rure gari bosi bori ka bwa rure gari tokorusi bosi bori gari mura okay tu abomuri gaiga tuasi tuakora depending on the number of sacks we have and then to akora gosia masia yu to mura igoro gaiga tu aleta ibintu ngena batigi ko fortification okay actually this fortification itakere ko bekwa se machine ko mixer honesa utinde nyara mono ndatwara mixi jabono ko mix manually so ngoleta na I count the number of pails this ones na manyako ni manyeteration ko beka fortification ya e wataminos e wata I think if you look at this ndo wate
fortification yiyo tobwate igebwate some health benefits okay. Fortification yiyo tobwate vitamin A biroro vitamin B1 B12 even folic acid iron asamino na zinc okay yeah omwanchi muri na rota metinga vitamin A ne binyenje kibwata somo vitamin A wagiria ese fission no korora yes na immunity obanyamasi yeah ona kina yeah okay vitamin kina chire yeah growth of cells anyway yeah vitamin B1 vitamin B1 konya so develop brains yeah igo mondo gakurigorira yege kwata vitamin obongo bwaye actually fortification yenye yeah okay igo asense media fortification ere bwate binte byose okay yabe yakigmaga bwa sense meyo ntoba to kwanera igoro ya packaging material ekerwana kwa mixeri gaiga ngaito gochitwagenda ekara tu mixiri na tebia tutakere gutwara kintu ikoro mixer lakini rende sauli on the way I'm preparing God willing soon I'll be having it so esa utabu ati na kiekora to kora manually tukobeka and then tuobrukania tugate bintu biro tugutumia tuobrukania okay and then kara tu akorire somo yakorete weighing machine iri tualeta lisakara tuata masakara I don't know in office okay kara itokoleta tuobeka abande bako pima abande bako bagusira n'abandi bakolinga tu okay ndetora bwatiraga turasoso umutima ko mukeigo tukwirana no beko gotebya nga kimogo pima chikire chiga goikamwa park ngoko bakonya ko park igo manchi muri ya toska tonyegera tetososo umutima ko mukeigo tukwirana ndobe tugusanga amange Ndizi TV obwansu bw'omuguzi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri guturigireria nabo igo gusonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwansu bw'omuguzi ngorore kanale lakini abande abo bwata kumubwata usitima dingi bakote ngurare kanale wana serikali kimuranje muratu bwatsa mwana motokonya turito abene babo banene ikiyiga asorobotiri wabene aiga nenka yomugaka Francis Mutali amo nomongnoye Ellen ekirero ky'obusibule na Vincent Onyanja igoto kwariganirwa nebisiriri ngegero toigete nyagitari abatatebirya magana makonga kamte amumulika ngeliso nkomumulekeliso ono igatwatigaira chintakana ne Jumapili ye ochakirensa ya monenusu ya magoroba naboigo chinsesa tonenusu cha magoroba nabututaramanya ngaki batuge tororo mutarenge gwancaga kimo abana babaminta bamuraba batigaira omurembe ekirero ky'obusibule ikiara omuntu yitete Mutali
bado nwale noni tuntoli safe watetariki. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Yake mancho muri yana ndengo kwaligania ase ntunda ya kabere chinga kitogente gusanga emiyomoro bili bwesabali yobonchereria stogende kwemanya obokoreri kuruga somo nchereria kale no yogendete gutwetana ne chi section a elinde gotoro kyanga ngakya gokora emirimo yaye koene kyanga obosi boli bwabere bugopaki ubya mancho muri yere ntaba togokwanira igoro ya fortification bukale nande na ronte tinga turayirigereria sense meyiga ngakye gokorwa fortification yekenki ekenemetana na mwanchi muri agende tukwebori ngekiningi akunde kale nwale ga sense meyiga atoro kinga ngakyago cyoye kora karen tumanyinga sense meyin kikeligo cyo gwakora ekero tu asiro bosi tumaitiko sa komora abakomora nabakomera tokulirere ekero tu arusio gosio buna lina otebye kuru asero na mila garia neri estima yagenda ngato kali gasimo na toka ekero tu no tokuru twa kwa tokuru na fortification na otebye endo tokobeka saboda ero sidi tokuru sia tuabeka gaiga ya menta what minerals and vitamins okay yeah one so many on how to measure it okay ne chike kamo maybe nendo ya mo bana so many yeah ina bako beka otena kitoko beka and show you na kitoko burkani na mate ntu ati mixa with the time take long kuta kwenye rotole mixa ikubika okay abana to gukora manyo yeah abana nero gutumanya ngakya gupima igo ngakya kuburukana ingo na kirabe kirego nkyago cyokora kirabe kirego bono sabiyere igwe bono akukania nkyatari kuburukaniria magokondoje ndoma itia sakuna kera kuburukaniga we make to kuburukani even ripoka kiaba agetanyureti kare ningi kerike guchikia hapena Kisa kwa anke nyuera mono buya kapsa kwa ndakia vikram unento kwa vile unento beya sipo ya batamono iga kwa ya sangane no bosia for some time ko chaba ubata iniga no yebeka usendiko ubata ine ya busia gando ite kanga kamwamuga kwa na ora kuminga musikirunga rikuruga lakini tekere kene isa kwa ni bahati mbaya mburu kariuya na nali kiko chikia bwata na posida lakini rende to kabisa pakabwa na kuhakikisha tu ranga bwabere to park umuntu arahibalienda abeke excess karen okay after kuburukaniga bono uburukaniri ngikeri na ndo gocho wakora kera burukaniriga to go park usi like this to go buchaiga ndo bato yokuburukani ndo bwate na ndo yogo park yes yeah asense mere yes naro gupima le ndo banya para banya estime taenda kamwanya ora no to ikirega musiri ikirega goroga ndo banya kare asika biri asense mere yogo park bono asense moyago hokonyara bwetani ngo chire kwareba bwaretani bori to bwetani oiko bekini sana para para esse
Iko bona bwa balance re. Okay. Iko bona bayo kunya kuchesa ni kire yugo baka kwanyora nga bwabiri 1 kg iri gwatagite. Okay. Nabo kunya kugenda gupima utomanyinga ng'uri nendo guchikwereria aigo gupima ng'uri okwereria nere nkiago chiokora guchigaria sensemeria. Netenso asensemeye mese yendeiga asabire gakwereri guguchimanya ngaki oyo kwereri gwerega iga nkiago chokora kero kwereri gubusi obu bwapimirwo 1 kg atomanyinga asensemeye iga nkikiri guchigwakora bono gano koborengani kabisa borosi biya bolinge biya karete shape mukunje biya iga ana kunjirega na kore abudene nibiyega yawape abiki iga. Okay. Yona bwate na ere gamu ya yasa kububika. Toro kinga kyo kuchukua yibika gari. Ona abumbo goiteka. Ambo yo gwasiriri bakorire. Gatenga kale ni bono ngaga na boga ne tia abantu abatingo kabisa gaiga kero babegire obukimo oboiga bwagorira banyara ko paki obusibya. Kero kinde kale nkora to manyingo to gochibokorera nga challenges kichiri ogwetera so bonchireri oboiga. Challenges ni chinyingi chiri morere. Kimanya koruonyene kero ibituma muri yana tate bituma. Iso toka na bitume bimbio meto bia to bwate machine gupima moisture content. Iso toka na bitume bi onyembio meto bia because na bota check umuntu se kwate bituma chigari bere chingi mana bota ngo check chons. Iso toka na bitume bimbio meto bia no bira tole problem kirende ko tema tole. Kero tota leto ko biomia sintori kuegena tota katoro to biomia na bonyiga erenga kiembura. Kuikatua ni kireli mokamere tukanishanika ngo bakorende ngo mugasonya toiyo kutwalire challenge otherwise wali benya ali take kamba lichi achirare into machine ekumi bituma. Okay ngo bone karo mugasota iye kare bulere nyinge na challenge number 2 estima ngo ikire yara agenda kunyara ndo atiga stop kara ni mondo tage tubosi kunyara ndo atiga stop to kwa another challenge to bugate like now pricing abantu babanya tabanga bono linde moto na libusiki basinga ninge bitumambia matu akesite something like that. Yeah, na competition ile ndo tuateba ne rororo bali bacha gitekara kote twa ni chance ne tu agole tene tu chaga de 20 biyoro ndo to ile jibe sto agole te yasinya. Okay, kero kende amatukabusyo ngayoro otagete ko ikeri company yao. Uko na usawande nya saa ene nchiko nyakoteba na inu mwane utusabirania company yego se yanje actually ndore ikirasto ko yoke company we call it a plant. A plant. Okay. Kunya kote ko lenkere tore nga good time sa uwanja to le machine ne re komi bituma to le machine na watebi ko ku mixer na inde to andi valasimo no mwara to ko manually. Okay. Tuta to kole gente to ko ko from one machine to another. Iso kunya alikano ye kunya na si crash ye straight untate kunya kuchandeka yanga straight yanga se crash straight yanga se roll mila. Yeah. Okay. Anga itunga mwanchu muri oberi ka ko imanya mange akobwetikana no boncheri oboiga ntote banga value addition and nige teki ya kwabere gokoleta gaiga soro gongorwa busi kirikene karungo basema bwago ubwo mwari guchaso mwanchu muri yele. Ngata hotela ndi mo sana so taga se planti yeto ngango to moro moyo kiagera ngaiga mwaturagi no bwensi utatu manyete gotumanyare ono nta to hotela nga kindi gyosi muntu to kora kero bote kero determined na bona ndo kunya basabanya sa mono nta hotela nga ndo bigete nya sa moto ego rona nga tu ajire ga tu ensiga na ba to ko batira para bugaiga bikatura ara saba to so meno nyine kebungo tumanya wanse gas anene mono to kora be ko monene moto ndiria to ko nyiga se to kora ndo bwensi ote to kolega ndo to succeed ko sabanya sa ko nya ono ngote banga onde bwensi kentinda ta geta gukora as long as or determined you can be successful. Okay. Aliga ningo mwancho muri era gochaka iga ilinda nyorero busyo bwiga bwagorira na ndo mumanyu busyo obuya bwo busyo
Oyo bucio bwa gore na batebia na igore readily available anytime you call. Auto collector. Usino telinde dio siga se plan. Auto kwa. At the same point, igore ligori ligia. Boli ntori gotie mai gori. Sa uri tora bagani. Onye ndine tutu aire meri. Na auto ko ni ligori na magori ando sinkora ko ni go. Osimbole nkora boko mpaka chimi ibere. Na into no tokale ko ranga ki pocho tokie me chimi ibere. Bara bako ni sia ni chibere. Ono toko ni ligori like. Go monto ndege se tatu ko rosi. Ni ligori like. Okay. Na ito bitume bira. Aha. Mbiona sana asugo sangana intera ndi timeti omulimi uli obwate bituma na bago kolentera. Olimi bwate bituma. Okay. Mbiona sana. Namba yesi minero no. Pero monta te ko komera gosenkende osembusia takete gosembi tumata to letra na inde kanto kene tato kunyura bateria bararia ba ligereria onde ta kongena nganga chibesanga ndo kukolika godio by the way ore ibocha onde biga siwe to kore onde yo to likira karube ande to konyari bakari atokire kubeko. Okay, ambie mona sana mwanchi muri ko biriko gusangana into asomoro biriga no gosemere ko no ko biriko kuimanya amange kurende gwikira gabo no to gwikira omoelia wo moro bibiri tukolia rero tumerane litkolinde asturabe tugusanga no monchirene litrene Frida Kerubo asinsemo chimitandao abakwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital asinsemo ya YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net twara obuligeria borubia.